No, datang-datang ke orang berjualan gorengan. Bungkusakan pang, bakwan, guguduh, tahu isi, tempe, semuanya bungkuslah 20 buting. Jar tukang jual 40.000 karena 2.000 sebuting. Ikam kada tahuan aku kah? Aku nih premannya di sini. Aku nih tacutnya di sini. Kada jurang aku berjualan. Bayar pian. Oh, nantang kah? Mau mengeluarkan lading. No, menggantal di pohon gulu. Nah, lihat kamu kada tahu kawan aku. No. Kada berdarah. Oh, jatuh ke bakwan. Kayak itu kah kekuatan pian? No, langsung Sirin membalik gorengan pakai tangan. Set. Set. Balik pakai tangan. Betam muas Sirin minyak lama lah menggelegak. Baik aja Sirin nih kam. Lagi kah? Bayar kah kada aja Sirin? Inggih ulun bayar jarang. Ingat jangan merasa panjagaunya, masih ada yang jagau pada seorang lagi. Taguh seorang ada yang taguh lagi. Nah, kayak itu jangan sombong. Kayak itu sidin nah, dada tuh nah, kayak itu dada bidang, besi nas, sispek awaknya, parutnya kimpis. Kita belain dada kimpis, parut kencang. Ini nang camohnya nek. Lebih jalan nah kayak orang betianan kayak ini nih bang nah ganal parot pada dada gak ada nyaman lalu. Ada orang nih dada tak ke dada nang kayak ini betul orang nah parot kimpis kayak itu lalakian nah ideal tuh. Ada kita nih ini nang ganal nah 2-3 bulan sudah. Mahadang badanaknya aja lagi nang kada. Nah mun sugih haji ciot jangan peteh hendak sombong. Berarti mun sidin haji ciot sugih pian kalah sugih berarti pian haji liot ngarannya. Jangan anda sombong. Ada lagi yang sugih pada seorang. Kadang bibiniannya mun pian galang sampai ke siko. Tanding lawan lalakian. Kadang lalakian tuh cuma pakai sebiji 2 biji cincin, harganya lebih mahal daripada galang pian sampai ke siko. Jangan dikira-kira. Oh, sampai ke siku galang. Berapa gram? Galang ampun pian toh. Oh, oke di tangan misalnya 50 gram. Kali 1 juta harga emas, 50 juta berarti. Misal. Oh, orang lalakian ada nambah cincin 250 juta sebiji. Nih, banyak pada pian. Kada ada hibak di tangan, santoy aja barangnya. Nah, kayak itu. Kadang-kadang lakian tuh 12,5 M di tangan. Kan? Kiu Sebuting kali tampayakan. Pon Sebelah tampayakan. Anapanya, sebelahnya sembunyi. Anapanya, Pak? Tampayakan. Kayak itu nih, Pak. Ya Allah. Kada. Ulun nih lapah jadi mingkuti mah anu berganti-ganti kayak itu nah. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi syarrafa hadzal alam bimaulidin nabi sayyidi waladi Adam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa sahbihi ya nabi'il ulumi wal hikam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Pagi yang cerah ini kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita ada di dalam musalla ini untuk merayakan maulidnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berharap melewati peringatan maulid ini
sebagai bentuk ungkapan rasa bahagia kita atas lahirnya Rasulullah, atas wujudnya Nabi Muhammad ke alam semesta ini. Maka apabila hati kita semacam itu, maka Rasulullah pun akan menyambut kegembiraan kita tersebut. Sebagaimana riwayat yang telah diceritakan oleh Al-Imam Abu Musa Az-Zarhuni, beliau mengatakan, ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil manami, aku pernah bermimpi melihat Nabi dalam guringku jasidin. Kemudian dalam guring itu beliau mengatakan, wahai Rasulullah, bagaimana komentar pian terhadap orang-orang yang melaksanakan walimah baacaraan kayak pengantinan untuk menyambut hari lahirnya pian. Mereka menyambut bulan kelahiran pian. Apa komentar pian? Rasulullah menjawab, man fariha bina farihna bihi, siapa nang himong lawan kami, maka kami himong juga lawan inya. Nah, jadi bila hari ini kita hadir di acara maulid ini, dasar niat kita menampakkan kegembiraan atas wujudnya Rasulullah, maka Rasulullah akan menyambut kegembiraan itu dengan sidin pun gembira melihat gawian kita. Ini yang kita harapkan. Mudahan Rasulullah takurihing melihat kita. Bapak Ibu sekalian yang ulun hormati rahimakumullah, Al-Habib Ali bin Muhammad bin Hussein Al-Habsyi, beliau menulis di dalam kitab Simtud Durar beliau sebuah kitab maulid yang sangat luar biasa, sebuah kitab maulid yang tidak ditulis dengan hawa nafsu, melainkan ditulis dengan izin dan restu dari Nabi Muhammad SAW. Sebuah maulid yang ditulis berdasarkan geretek hati seorang yang sangat bersih. Geretek hatinya keluar dari khatar Rabbani, geretek yang langsung datang dari Allah, kemudian dituangkan dalam sebuah buku yang diberikan nama Simtud Durar, untayan mutiara-mutiara. Yang mana kita ketahui kitab maulid ini sebelum terkenal di mana-mana, Habib Ali sudah mengatakan, da'wati ammatil wujuda kullah wa maulidi hadza intashara fin nas wa ba yujammi'uhum 'ala Allah wa ba yuhibbuhum ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Dakwahku, kata Habib Ali, menyebar ke seluruh alam. Maulidku menyebar kepada semua manusia. Di mana saja manusianya pasti tahu Habib Ali lawan maulidku. Padahal maulid itu belum tersebar. Sidin sudah mengatakan demikian. Dengan maulidku ini mereka akan berkumpul mengingat Allah. Dengan maulidku ini mereka akan dicintai oleh Nabi Muhammad. Walaupun baca maulid ini kada paham maknanya, tapi dengan sir maulid Simtud Durar ini, orang tersebut akan mudah mendapatkan cintanya Nabi Muhammad SAW. Maka sebuah kenyataan yang nampak di depan mata kita, bahwa maulid ini sampai ke tangan kita hari ini, sampai ke Indonesia, dibawa oleh murid-murid beliau seperti Al-Imam Al-Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi Kuitang. Kemudian di Solo ada anak-anak beliau, Al-Habib Alwi bin Ali Al-Habsyi, punya cucu Al-Habib Anis bin Alawi Al-Habsyi, dan seterusnya. Maulid kemudian menyebar sampai ke tanah Banjar. Abah guru memprakarsainya, menjadikan maulid ini masyhur ada di tanah Banjar, yang kemudian dari Banjar, dari Martapura menyebar ke pelosok-pelosok sampai ke Kalua, sampai ke Amuntai. Maulid itu dulu sampai ke Amuntai. Di Amuntai Bahari dibawa oleh murid Abah Guru Sakumpul, yaitu almarhum Al-Arif Billah Kiai Haji Ahmad Ridwan Lok Bangkai, Guru Lok Bangkai Bahari. Nah, Guru Lok Bangkai ini kan termasuk turunan Datu Taniran dari bini Datu Taniran Naura Amuntai. Datu Taniran kan bini dua.
Bini sidin di kandangan, bini sidin di amuntai seikongnya. Nang di kandangan menurunkan ulama yang kita kenal, yaitu Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Ridwan Basri, guru kapoh. Nang di amuntai nurunakan Guru Lok Bangkai. Itu nang masyhurnya lah maksudnya. Nah, udah tuh tandiran babini dua tuh bagus, orang alim tuh babini banyak bagus. Nah, demi artinya mencetak yang generasi ke depan ini supaya terlahir daripada orang-orang berilmu kayak itu. Coba pian pikirkan, bagus orang alim kah babini banyak bagus orang bungol kah? Hah? Bagus orang alim kah babini banyak bagus orang bungol kah? Nah, kayak itu. Makanya bila melihat orang alim babini banyak, berikan dukungan penuh. Kalau kadana alim menggawi siapa lagi? Hendak nambungol le babini banyak. Gesan apa mah hambur cirit bener hambur sini kena kada tanggung jawab. Orang alim kada kayak itu. Orang alim mun kawin dah sebujur-bujur tanggung jawab. Nah, itu makanya dukung. Anggap aja seorang guru ini perwakilan laki-laki pian. Laki pian tidak bisa mengerjakan, wakilkan kepada guru. Cukup guru yang melaksanakan, pian jadi penontonnya aja. Setuju? Setuju janganlah. Guru mewakili laki pian. Ya asal jangan laki pian aja, guru aja nama mewakili. Kada usah laki pian. Ulun hanya ingin mengatakan bahwa poligami itu tidak jelek. Poligami itu tidak jelek, tidak sejelek yang pian pikirkan. Kenapa pian beranggapan poligami itu jelek? Karena otak pian sudah dicuci oleh TV. Otak pian sudah dicuci oleh HP, ditampilkan di TV-TV bila orang berpoligami pasti kada nyaman. Bini anom jahat wan bini tuha. Kadang bini tuha membalas kejahatan bini anom. Itu pang nang ditonton. Makanya otak pian tuh sudah tercuci. Nah, makanya ulun ini ingin mencuci ulang otak pian. Supaya pian itu bujur-bujur jangan sampai mengatakan poligami itu jelek. Dulu kenapa Aagim dibully habis-habisan? Aagim ketika dikenal orang berpoligami dibully habis-habisan, dicaci maki, disambati habis-habisan. Kenapa? Itu taktik musuh-musuh Islam. Sebenarnya tidak Aagim tujuannya adalah ingin menjelekkan Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad berpoligami, karena Nabi berisi bini banyak. Tujuan mereka bukan mencela Aagim. Kalau otak orang Islam ini sudah rusak, maka mereka akan menyimpulkan, oh berarti nang digawi Nabi Muhammad bahari kada bagus juga, sehingga orang Islam mengatakan, ih Nabi Jepang, nabinya pang mau lahak nang kada bagus, makanya kayak itu nanti kehendaki musuh. Paham lah pian? Nah, makanya jangan dianggap poligami itu jelek berataan. Maka justru itu, karena itulah kami ingin tampil menampayakan lawan pian bahwa poligami itu baik. Kami tampakkan pada dunia bahwa poligami itu baik. Kalau tidak kita siapa lagi? Kalau tidak sekarang kapan lagi? Sudah, aduh usah bahas itu. Sanggup? Alhamdulillah. Oh, ada kita. Apa itu? Tinggi, ada kegampangan. Mana tadi kisahnya ya? Kisah maulid tersebar ke Amuntai. Imbah itu di pedalaman Amuntai ada nama membawa jua maulid karena abah guru pernah masuk bahari ke sana, yaitu di Haur Gading. Ada Tuan Guru Haji Muhammad Jahari bin Haji Ismail. Ada guru-guru yang lain. Sampai maulid ke dalam sana. Akhirnya maulid pun berlarut sampai ke Kalua. Sampai menyebar ke Kalua. Bahari di Kalua itu orang ada tahu maulid Habsyi. Diba tia diba. Kalua bahari. Bila kada diba sarapul anam itu di Kalua. Diba yang paling terkenal. Babaya datang santri dari Pamangkih. Bahari membawa maulid Habsyi ke Kalua. Kami bawa ulun ini bahari penyairan dia mulai lagi halus.
lagi halus menyair gawian kayak tenah mulai lagi halus mas suara ya kakak ini nih bang kayak kumbang dalam botol. Jadi imbahnya kami dilajari maulid habsyi membawa di rumah-rumah ya orang kampung gegerunum maulid napa pulang ini leh jah anu rawi itu ya rawi pabila makanannya. Orang mahir maulid diba ya. Maulid diba di Kalua tuh bacaannya rawinya kada dibaca banyaring. Seikung aja nama baca rawi mulai awal sampai habis begemat. Sisanya lagu aja, syair aja. Kayak itu. Jadi orang lakas makanan setengah jam aja maulid tuntong. Nah dapatnya maulid habsyi rawi tia rawi lu gegerunum orang kampung. Itu awal-awal masuk maulid habsyi tersebut di Kalua situ. Alhamdulillah wah ini sudah terkenal. Sudah di mana-mana orang mengenal maulid habsyi sampai bila ada acaraan bahabsian kah jar kayak itu tuh orang nyambar kada badibaan kah dada ini napa bahabsian kah pasti bahabsian kada ada orang nyambar badibaan kah besarapol anaman kah ada bahabsian saking terkenalnya maulid habsyi. Dalam maulid ini Al Habib Ali menulis karena sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khuluqan wa khalqa. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu yang paling baik khuluq akhlak, khalaq penciptaan. Nabi paling bagus dari segi akhlak satu. Kemudian Nabi paling bagus dari segi penciptaan. Penjelasannya kita awali dari belakang baru bebulik. Satu, Nabi kita ini paling bagus dari segi penciptaan, tidak ada celahnya. Baginda Nabi itu alifiyul anfi, hidung beliau seperti huruf alif, panjang hidung Nabi, mancung, luangnya halus. Mbah itu mimiyul fami, mulut beliau seperti huruf mim, bagus kekelokan bibir tuh bagus. Nuniyul hajib, kanding sidin kayak huruf nun berbalik ke bawah, nah bagus. Alami inilah dasar mulai dalam parut pembawaan Nabi kayak itu. Kadang diulah-ulah kayak buhan pian dah, buhan pian ditarah sedikit tulisnya pakai spidol. Ada Nabi kada alami memang nuniyul hajib. Wajah beliau putih bercampur kemerah-merahan, abyadul laun musyarraban bihumrah, putih bercampur kehabang-habangan, bersih Nabi. Dari segi penciptaan tidak ada celahnya. Mata Nabi galak, nam putihnya bersih benar, nah hirangnya bersih benar, bulu mata lantik, gigi putih dan tidak ada kurang sedikit pun giginya Rasulullah. Lengkap beluang dede juga, gigi kita banyak rusak. Tomat datang wadah tuan guru, wadah tuan guru, wadah dokter, wadah tuan guru aja mano gigi malah lain ha. Salah sambat Pak Tor ada makan bang belum nggih ada soal sarapan tadi pindah hendak menambahi guring tadi jadi menyambung lam tadi asal landung banget bulik ingin mata asa masih bangkur nah asa masih hanyar berbuka mata. Jam 9 tadi ulun bangun guring. Jam 9 Mbah Anu tadi menyambung guring jam 9 nyar bangun mader asa ngantuk mata julun hanyar jam setengah 9 baik guring guring sambil muka live streaming tadi wakat ana masih di hotel ulun tadi masih cuma hotelnya Parak aja kada jauh ada di Rodita situ Parak aja Rodita tuh masya Allah diridhoi engkau artinya hotel nang selalu diridhoi itu ya Rodita tuh Rodita kada kegempangan. Rasulullah dari segi penciptaan luar biasa tidak ada celahnya. Amun kita banyak kekurangannya, banyak benar kekurangannya. Muha pina putih bersih, mata kada galak. Muha bersih, mata galak, hidung pina timek. Hidung pina mancong, mata pina galak, muha pina bersih, bibir kada tapi waras kita nek. Kenapa-napakah ada aja kurangnya, ada tarus. Kurangnya kita nih ada tarus. Ya mun di muha pina langkap, hidung mancong,
bibir tipis, moha putih bersih, alis bagus bener, saraba bagus dah, tapi tak kurehing, gigi patah. Ada aja kurangnya. Tidak susunan gigi ada tapi rapi. Itulah kita. Kita banyak kekurangannya, tapi Rasulullah penuh dengan kesempurnaan. Itu dari segi khalqan, dari segi penciptaan. Bahkan kabungasan Nabi kita Muhammad dibanding dengan kabungasan Nabi Yusuf haja kabungasannya datang dari Nabi Muhammad. Jadi ibarat sebuah lingkaran, lingkaran itu dibelah dua, separuh dari lingkaran itu diunjuk lawan Nabi Yusuf. Lingkaran penuh itu Nabi Muhammad, sepanggal daripada lingkaran itu diunjuk lawan Nabi Yusuf, unjuk lawan Nabi Yusuf. Lalu kemudian separuhnya lagi dibagi ke alam semesta ini. Lalaki bibini dapat kayak apalah bungasnya Nabi Yusuf lah. Kita melihat orang-orang nembungas wadah kita aja bilang asata ciceh udah, apalagi melihat Nabi Yusuf. Pantas saja pang bibinian kada kaum ma'arid pas melihat Nabi Yusuf. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahun wa qulna hasya lillahi ma hadza bashara in hadza illa malakun karim. Manakala bibinian mancangangi lawan Nabi Yusuf, tak kibar inya, tak kajut-kajut, tak babang modelnya tah. Wah, ini li Yusuf. Takajud kayak itu, kagum, takjub. Qatta'na aydiyahun, sampai memotong jari mereka. Jari ini sambil ngupas buah, kada karasaan berdarah, jari kada merasa. Waktu Nabi Yusuf lewat. Nah hilang Nabi Yusufnya, hanya ram sadar pada jari lukaan. Kabungasan Nabi Yusuf luar biasa. Makanya Zulaikha tuh tergila-gila pian Nabi Yusuf. Wajar leh Zulaikha tergila-gila mun ka itu bungasnya. Wajar. Sampai Zulaikha kada kau marit. Zulaikha biniannya na mengurung lakiannya. Kada lakiannya kada ngurung biniannya. Biniannya na kada kau marit. Kabubungasan Nabi Yusuf. Untung Nabi Yusuf buka lari. Eta. Padahal kan Zulaikha, aku nih Zulaikha lawan Yusuf tuh kada kisah ada gila, aku aja kekawanannya kada lipal lalu. Pian bini raja mahandaki budak lah, kada level. Itu bukan level kita. Jar Zulaikha ikam kada usah cangangi pang. Coba cangangi Yusuf tuh nang kayak apa? Akhirnya napa? Baya diundang itu kejadiannya. Nah tangan bedarahan, pagatan tangan putus. Qatta'na aydiyahun, terpotong jari mereka, bedarahan kada merasa, saking bungasnya Nabi Yusuf alaihissalam. Nah itu jadi lah kabungasan sidin jadi fitnah itu. Nah makanya mun lalakian tak pakai amalan Nabi Yusuf ngalih bener tak, bisa berabut bibinian ngalih bener itu. Makanya jadi lelaki ini sesadangnya aja. Nang artinya payo-payo tuh sesadangnya aja, jangan terlalu payo pian mati ke payuan. Hanya ada lelaki nang kau saking payonya 30 kumpulannya bisi bini. Saking banyaknya bisi bini. Nya sikina sidin sarak kawin pulang payo benar. Muha ada tapi bungas kada cuma keturunan payo. Ini nang aleh nih. Kalau Nabi Yusuf bungasnya seperti itu, bagaimana kabungasan Nabi kita Muhammad? Sehingga sahabat pernah bertanya kepada Sayyiduna Abu Hurairah. Abu Hurairah ini kan Sayyidu Ahli Suffah, pimpinan Ahlus Suffah. Ahlus Suffah itu mereka yang diam di luar masjid Nabi, di emperan masjid. Mereka selalu bersama Nabi. Nabi makan umpat makan, Nabi kada makan juga. Itu selalu mengikuti dengan Nabi. Ahlus Suffah itu kan diantaranya Abu Hurairah yang jadi pimpinannya. Kalau pian masuk ke Raudhah, masuk ke Masjid Nabawi di Raudhah, pian ada menemui panggung. Pas hanyar masuk tuh ada mau di panggung. Nah itu bahari tempat Ahlus Suffah tuh di situ, dudukan, guringan di situ Ahlus Suffah. Ada kalau panggung, pas masuk di Raudhah tuh model bepanggung, ada lemitihe lah. Jangan-jangan kada melihat. Masuk di Raudhah ada pepanggungan. Nah itu tempat Ahlus Suffah bahari. Mudahan nambalom ka Makkah Madinah lakas ke sana.
punya ada jalannya sampai jauh situ ada tapi lapah kada kujuk-kujuk pian mun sudah nang sudah karena undangannya mendasar kada karena undangannya ya subuh dari hari Arafah ya tangkap polisi imbah tengah hari ini wukuf jaka hari ini nih imbah tengah hari wukuf subuh tangkap polisi atar polisi ke baharah dia jadi bahajian kenapa dasar takdirnya kada bahaji kayak apa itu di Makkah tuh sudah apalagi jauh pada Makkah ini akal hendak tulak nah tapi mendasar dimampuakan oleh Allah pasti ada jalannya ada aja rancak ulun mengisahkan sudah pian wadah kami orang berjual sayur takaju-kajut tulak ke Makkah tulak haji gerunom sidin ni pandir anu jar kawaju kalih ja aku nitulak ke Makkah jar yang kawan mendasar ada takdirnya kawai kene kada lawas tahun itu juga tulak haji sidin padahal kadang mungkin menurut akal sekalinya napa Allah maulahkan jalannya supaya sidin tak ke Makkah di mapa sidin dikawini oleh Pak Haji. Pak Haji ini rencana 2 lagi bini hendak tolak ke Makkah bini sidin mati lalu sidin kawin melihat acil sayur tadi naksir kawin sebagai hadiah perkawinan dibawalah acil tadi tolak haji nah itu jalannya Tuhan maulahkannya ada-ada aja orang mengawini dinta alhamdulillah kayak itu nah ulun kan tahun 2022 tadi kada jadi loh bahaji lantaran pisahnya kada dapat hingga Jakarta aja ulun buta bulik karena takdirnya tahun itu belum kawa bahaji 2023 bulan haji tadi alhamdulillah kita dapat pisah kita berangkat alhamdulillah dan ulun kada bayar banyak jangan pian mengira ulun bayar 200-300 juta kada ulun 40 juta aja bayar tulak kai artinya jarbuhannya pian nukar tiketnya guruai bulak balik cukup aja sudah masalah di sana bilanja kami berataan nah sampai di sana ulun bebilanja orang betul tukar apa di Bindawut tuh besusur ulun nukar macam-macam kada ada bayar orang bayari makan bener ya nyuap saurang itu bahaji tadi 40 juta aja tapi ulun asa karugian bang kenapa maka rugi pengeluaran untuk hajinya cuma sedikit karena orang bahaji itu makin banyak yang ngeluarkan duit makin banyak diganti oleh Allah ulun seikitannya asa rugi bang 40 jutaannya keluar duit 40 seitu Tuhan bang suli juga nah seikit hajatah tapi alhamdulillah sudah menunaikan kewajiban kita sebagai orang Islam rukun Islam yang kelima alhamdulillah dimudahkan oleh Allah semuanya dimudahkan kami bis mencartar 24 jam jadi imbah tuntung wukuf naikkan ke bis langsung bawa bis ke Musdalifah orang ada nambah jalan mulai Arafah ke Musdalifah ke Mina bulik pulang ke hotel ada nambah jalan batis kawan ulun di hotel tuh orang Malaysia kami bis kami charter 24 jam bayar 7.000 rial 28 juta setengah sehari aja adalah di Banjar nimburung bis sehari 28 juta setengah dada di sana bah 28 juta setengah duit kita ya alhamdulillah nyaman tuntung Musdalifah atarnya kami ke haram langsung mengambil tawaf ifadah langsung sa'i subuh besa'i tuntung imbas sembahyang subuh menggawi sa'i istirahat setumat komat orang sembahyang hari raya 4 sembahyang hari raya bulik lagi ke hotel istirahat hanya sore-sore hendak melontar jumrah Aqobah nah itu kami semalam kayak itu rumusnya berdahulu tawab kayak itu nah sapaleh kan berdahulu Aqobah kayaknya tawab berdudi ada aja kayak itu kami mengambil tawab berdahulu karena takdirnya sudah sampai ke sana kayak apa aja pian mengarasi kada kawa mun dasar takdirnya sampai kada sampai kada kawa sampai situ julak ulun tuh lunas dan menyator mati lunas dan menyator julak ulun tuh sudah lunas pas bini sidin waratulak sidinnya mati pesawat bahaji dibadalkan bener ane dasar takdirnya yo kada sawat jajak Makkah Madinah ya pak ada di kakarasi nah dinta jadi orang bertakun lawan Abu Hurairah ya Abu Hurairah akana wajhu Rasulillahi kasayfi apakah wajah Nabi Muhammad itu seperti pedang apa jawab Abu Hurairah qal la kada bal akan tetapinya ka'anna syamsa
tajri fi wajhihi. Wajah Nabi Muhammad itu seperti matahari nang berjalan di muha sidin. Matahari itu kayak bekunyong di muha Nabi. Itu wajah Nabi Muhammad bersinarnya. Kadang kayak pedang lagi, tapi kayak matahari. Sehingga sahabat-sahabat itu bila mencangangi muha Nabi tertunduk, cangangi satu mat tertunduk. Kabungasan dibalut dengan kewibawaan, sehingga orang bila mencangangi tertunduk. Kada kawalawas mencangangi Nabi itu. Lain kayak kita lah, kabungasan kita kawa orang mencangangi behimat, cangangi orang behimat kayak itu bungasnya aja orang kayak mantanku bahari jadinya. Ah, kayak itu kita ada Rasulullah kada kau dicangangi behimat, wibawa sidin kuat benar. Nah, ini dari segi penciptaan baginda Nabi tidak ada celah. Walhasil dari ujung kepala sampai ujung batis Nabi Muhammad tidak ada kekurangan sedikit pun. Sedangkan kita mulai kepala sampai batis banyak kurangnya. Itulah kita, kada ada yang sempurnanya. Maka dari itu mun moha pian bungas jangan sombong. Pian bisi moha bungas jangan sombong. Ada lagi nembungas pada pian. Asa pembungasnya aja di kampung. Oke, pian pembungasnya di kampung, tapi jangan sombong. Disyukuri, jangan sombong. Moha nang bungas di kampung disyukuri, jangan disombongkan. Mun pian hendak sombong hati pina tagaretek asa pancakahnya ada moha becaramin dulu. Oke, aku pembungasnya di kampung, tapi kalau ditanding dengan artis papan atas Indonesia, aku kalah. Nantuha-tuha asa pembungasnya, cara bini muhapian lawan Ilpi Sukaisih. Bungas mana? Umuran-umuran siapa Ilpi Sukaisih? Itu rumah irama umurannya. Tapi masih kancang. Ilpi Sukaisih orang muha babasuh. Jadi kancang. Babasuh tuh maksudnya ke salon, bejaga. Tau muha babasuh. Nyalain juga orang sugih lawan nang kada tapi sugih itu ya Allah. Pian marasa bungas muha cara mini lawan Ashanti. Bini Anang Hermansah. Bungas mana muha pian lawan si Ashanti. Ashanti itu muhanya bagus, mata bagus, hidung mancung, awak beisi. Itu Ashanti. Coba cara mini lawan seorang. Mirip kan lawan Ashanti. Asa 11 12 saya guru aja ulun lawan Ashanti. Oke aja mungkin itu tulak kamakah pian. Cara mini mana bungasnya pian lawan orang Arab Palestina. Dah harapan dah sama, kita hidung mancung luang ganal. Orang Arab mancung-mancung luangnya halus. Nah, itu ada aja kekurangannya, makanya jangan sombong. Lalakian asa pembungasnya. Cara mini muha lawan Ferel Bramasta. Bungas kada seorang. Ferel tuh ada gesah, rambutnya harat, hidungnya mancung, putih, bersih, awak gagah, tinggi semampai, dada berisi parut kimpes. Kayak itu sidin nah, dada tuh nah, kayak itu dada bidang berisi nas, sesfek awaknya, parutnya kimpes. Kita belain, dada kimpes, parut kencang. Nah ini nang camohnya nek, lebih jalan nah, kayak orang betianan kayak ini nih bang nah, ganal parut pada dada. Gak ada nyaman lalu. Ada orang nih dada tak dada nang kayak ini betul orang nah parut kimpes kayak itu lalakian na ideal tuh. Ada kita nih ini nang genal lah 2-3 bulan sudah. Mahadang badanaknya aja lagi nang kada. Sudah. Nah itu Nabi. Kemudian beliau ini khuluqannya paling ahsan. Akhlaknya paling bagus. Sehingga disebut wa awwalahum ila makarimil akhlaqi sabaqa. Nabi inilah orang yang paling pertama memiliki sifat budi pekerti yang sangat luhur. Semua akhlak yang baik muncul daripada Nabi Muhammad SAW. Akhlak Rasulullah ini luar biasa benar. Sampai disebut apa sambungannya tak? Karena sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khuluqan wa khalqa wa awwalahum ila makarimil akhlaqi sabaqa wa awsa'ahum bil mu'minina hilman wa rifqa. Nabi ini orangnya nang paling luas sifat hilim dan sifat lemah lembutnya. Paling banyak sifat penyabar kada panyarikannya itu Nabi Muhammad. Nang paling banyak kasih sayangnya itu Nabi Muhammad. Kada panyarikan dan sidin selalu menyayangi kepada siapapun.
Nah makanya ulun Nabi itu kan lahir bulan April pian. Nabi itu lahir sidin Masehinya 22 April 571 Masehi. Nang 12 Rabiul Awal tahun gajah atau Masehinya 22 April 571 Masehi. Orang lahir bulan April banyak condong sifatnya kada panyarikan, panyayangan, lemah lembut. Itu orang lahir bulan April. Nah, pian lahir bulan apa? Nah, ulun alhamdulillah lahir tanggal 23 April 92. 23 April 1992 itu hari kelahiran ulun. Alhamdulillah ulun lahir bulan April. Alhamdulillah ulun merasa kada pang sombong, dasar lemah lembut ulun nih orangnya. Panyayangan benar ulun nih. Inggih ulun sayangi berataan pian. Kada nang tuha, kada nang anom, kada nang halus berataan ulun sayangi. Apalagi nang balu ulun sayangi benar. Han eta. Kiu kiu. Han eta. Alhamdulillah Rasulullah tuh kayak itu ausa'ahum bil mu'minin hilman wa rifqa. Sifat hilimnya, kada panyarikannya, sifat lemah lembutnya. Ini dituruti buai bagamatan. Hidup tuh jangan terlalu panyarikan. Ini mahir bang bibinian muntungan. Apa-apa aja perlu bememai bedahulu hanya beristighfar. Kayak itu. Ngaku kada pian, ngaku kada. Bibinian nih banyak bememai hanya beristighfar. Bila ada aja pindah dapat masalah macam-macam, muntung ini kada bisa berenai. Nyap nyop nyap nyop ngap nyop nyap nyop bememai. Sambil bersesapu sambil bememai. Tapi ya alhamdulillah sasapuan tuntung. Itu bibinian bemasak sambil bemamai, masak aja pang iwak. Bata tapas sambil bemamai, habis saja pang ditapase. Cuman muntong ini nah kada kau maarit. Calungap bener. Bemamai aja gawian. Coba belajar buai, hidup jangan pamamayan. Belajar kayak itu. Turuti Rasulullah, hilim. Kada pamamayan, lambat sarik Nabi kita tuh. Pian tolah jadi bini talalu panyarikan laki mau. Tidak semua laki-laki ibu-ibu menerima dengan omelan pian. Memang kami laki-laki ini paham hobinya wanita itu satu ngemol, dua ngemil, tiga ngomel. Itu hobinya wanita. Mun dibawai bebelanjaan laju pada mobil. Amun dibawai makanan dasar katujuh benar sambil bapandir cakop muntong habis kacang sapiring. Kayak itu bang, itu hobi bibinian. Hobi nang ketiga nih nang kada baik ngomel, talalu banyak muntung. Belajar bolah jangan terlalu penyarikan. Nih momentum maulid nih harus merubah pribadi pian. Jangan terlalu penyarikan hidup. Orang penyarikan kada baik. Belajar hidup kada penyarikan. Tapi ada juga pang sahabat Nabi si bini penyarikan. Sayyidina Umar bin Khattab. Pamamayan benar bini sidin toh. Kira-kira pamamayan pian, pamamayan lagi bini sidin. Tapi Sayyidina Umar tetap sabar menghadapinya. Ada wali di Hadramaut yang bernama Syekh Abdurrahman Bajal Haban. Abdurrahman Bajal Haban ini bininya liwar pamamayan. Ternyata barakat sabar di mamai bini diangkat jadi wali. Kan itu hikmahnya pulang lakian bisi bini pamamayan nek. Jadi guru kita pepasan mau ada ajar bini pamamayan haragu aja jesiden. Barakat nam pamamayan ini mudahan jadi wali. Nah, tapi buai ngarannya manusia nih pian mau juga muntohok di mamai. Lalu lalaki ini pingin mencari ketenangan. Akhirnya apa? Di luar sana banyak yang bisa menenangkan. Seorang rahat mamamai laki mau pikiran pas ada bibinian yang menenangkan inya. Hayo napa pian? Akhirnya laki nyaman lawan nang seikong tadi daripada lawan sorang. Pas kada bulik lagi laki ke rumah. Abu teh wadah tuan guru karyawakan suruh bulik bahasa. Ja guru ikam betungging di Muhara Lawang. Hiau ngaran laki ikam lawan ngaran abahnya. Hakon betungging di hadapan lawang. Apa aja orang umanya utuh nih pahabaran. Betungging di hadapan lawang. Udah tuan guru nyuruh kayak itu, orang tuh hari nyuruh kayak itu betungging jadi Muhara Lawang aja, sambat ngarannya, mau jadinya datang. Kalau di Quran tuh hendak mahiyau orang bacaannya innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim
alla ta'lu alayya wa'tuni. Siapa nah hendak dikiau? Muslimin. Nah, wa'tuni si ano, datanglah kasih, binimu sudah kangen. Nah, itu caranya mengaria orang. Nya kabul lah kasai datang. Nya kada kabul lah tapi guring nya badan nanom. Jadi belajar hidup jangan panyarikan. Belajar hidup jangan panyarikan, jangan panyangitan. Nah, apalagi sambungannya tak? Barran ra'ufa. Nabi kita itu orangnya selalu berbuat kebaikan dan selalu menebarkan kasih sayang di mana-mana. Nabi selalu berbuat baik, Nabi selalu menebarkan kasih sayang. Barran ra'ufa. La yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa. Nabi kita Muhammad memiliki kepribadian la yaqul, tidak pernah berkata, wala yaf'al, tidak pernah berbuat illa ma'rufa, kecuali nang baik-baik. Nang diucapkan Nabi nang baik, nang digawi Nabi nang baik-baik. Karena Nabi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, wa ma yantiqu wa ma yaqulu wa ma yaf'alu in huwa illa wahyu yuha. Nabi kada bepandir karena hawa nafsu, tapi karena bimbingan wahyu ilahi. Makanya Nabi itu pandirannya bagus, kada mau menyakiti orang. Ada kita kan muntung rancak nyakiti orang. Tak karena muntung kita ini dasar kada bebasuh. Pandiran nang kada ba tata atau nah. Tahu dibasa. Kawannya hanyar naik mandi. Majar sudah le mandi ikam jar. Maja kawan ni na rambutku ni basah. Hani awakku masih baandok, ma bau masih jar. Han. Kawan hanyar naik mandi dipadahkan bau. Sanggup kita nyambat nang kayak itu. Muntung kita ni rancak nyakiti orang. Apalagi muntung kita nih, ya Allah, menggibah orang hari-hari, menyambati orang di situ sini. Kada alang-alang tuan guru karena sambati juga. Ganal dosanya nyambati tuan guru, tahulah. Nyambati orang biasa aja ganal, apalagi nyambati tuan guru. Tuan guru disambati. Muar aku jar sidin tuh babini pulang jar. Salahlah sidin babini. Nah, iyalah, salahlah sidin babini. Kada. Bapak menyalah ke orang kawin nikah. Nang salah tuh nang kumpul hadangan tuh nang salah. Nah, kumpul kebo. Orang kawin nikah ada papai, apa behimat besar iki orang. Ya jolon tadi munnya laki pian sudah kata kawa. Wakilakan wan tuan guru kan kayak itu istilahnya. Ini disambati. Muar banget aku melihat ya tuan guru pembinian benar aja. Untung sidin pembinian. Nah kayak itu laki seorang sudah kata kawa. Nah ini tuh jangan menyembati sidin, jangan. Aku muar aja bila dengar sidin tuh ceramah lawas bener. Hakon aja berjam-jam lebih aja ceramah lawas muar aku ajar mendin tuh ampihan naik lagi. Yalah, munnya muar cukup sampai di sini nah ulun sampaikan. Nah, oh belum kah? Belum le. Pian ketujuh lawas ketujuh satu mat kah? Ketujuh panjang tujuh handap. On panjang nih bu, ada kegempangan. Apa-apakah disambati jangan ya, tapi kita sadar leh sebagai manusia itu pasti banyak orang yang menyambati kita. Jangan mimpi pian jadi manusia hendak dikatujui orang berataan. Jangan mimpi, pasti ada nang katuju, ada nang kada, itu pasti. Kayak apapun hebatnya kita, ada nang katuju, ada nang kada. Kayak itu pian rumusnya. Jangan mimpi hendak dicintai orang berataan. Dan rumus manusia itu selalu menyambati dengan apa yang tidak sesuai dengan jalan pikirannya. Pasti bila kada sesuai dengan pikirannya sambatnya. Makanya pernah diperlihatkan oleh Sayyidina Luqman Hakim kan. Luqman Hakim tuh kurang apa gerang. Sidin tuh sampai digelar Al-Hakim, ahli hikmah. Luqman yang dijadikan namanya di dalam Al-Quran surah Luqman. Kada gegempangan, alimnya nang kayak apa, disambati orang juga. Berjalan sidin di kampung, keledai, sidin menunggang, anak sidin mairit, menarik, sidin di atas, anak sidin menarik. Lalu di kampung, gerunuman orang kampung nyambet. Lihat aja, orang Tuhan ada bakal. Anak disuruh narik, ada pintar lalu. Kadang-kadang sidin
turun sidin ikam naik tuhai aja sidin, aku pulang narek. Lalu di kampung gerunum orang pulang kakak nak ada pintar jurang orang tuha disuruh narek, salah pulang. Kita naikkan tuhai aja sidin berdua nunggang keledai. Lalu pulang di kampung gerunum orang keledai halus dibuat tiba dua, salah pulang jisidin. Turunan jisidin kita berdua turun berdua, nah jurang teh kendaraan ada hakon berjalan bungol bener jurang. Bayangkan pian 4 cara nan digawe sidin salah terus. Adalah kita tuh bujur di mata orang nang kada sepemikiran lawan kita, pasti kada bujur karena mereka lebih dulu hatinya itu diliputi kebencian itu loh. Nah makanya pian jadi manusia nih jangan mimpi dicintai orang semuaan. Pro dan kontra pasti ada nang katuju ada nang kada, itu pasti. Tapi rumusnya kayak ini, selama kita berjalan di jalannya Allah, tidak melenceng dari jalan Rasulullah dan guru-guru kita, teruskan apa yang ingin kita kerjakan. Masa bodoh dengan komentar orang lain. Amun pian mendengari komentar orang, wayah apa pian maju, wayah apa pian jadi orang sukses, karena orang selalu mengomentari gawian pian. Nah supaya jangan pian jangan terlalu mau, maka pian jangan dengari komentar mereka, biarkan anjing menggonggong, tarusakan aja kita bakunyong. Nah itu marah orang nyambat napakah kayuh terus. Mereka akan melihat sendiri bagaimana kesungguhan, buah kesungguhan yang kita laksanakan akhirnya berbuah keberhasilan. Ketika kita berhasil, mereka sendiri akan mengatakan, Pang, orang tuh dasar bujur-bujur pang mulai bahari ya. Hanyar kan hanya bucap kayak itu. Nah banyak ada orang-orang kafir bahari kayak itu lawan Rasulullah, banyak. Waktu Nabi awal-awal mendakwahkan inya memusuhi, pas sudah inya mengikuti kesungguhan Nabi, bagaimana Nabi tidak menghiraukan komentar mereka, terus Nabi maju, akhirnya mereka pun umpat kepada jalannya Nabi, masuk Islam. Khalid bin Walid masuk Islam, Umar bin Khattab masuk Islam, Abu Sufyan masuk Islam, dan lain-lain sebagainya. Dulu mereka musuh-musuh Nabi, tapi ternyata mereka mengikuti kepada Nabi. Berkat apa? Nabi kan hendak negari komentar orang, yang penting Nabi melaksanakan tugas dari Allah kayak itu. Nah jadi Rasulullah kada mau bepandir, kada mau berbuat kecuali yang baik-baik. Ini kita tiru berataan. Jangan kita hidup di kampung ini kada baik kelakuan, jangan kada baik pemuntungan, orang kada ketujuan kita. Kita belajar tampil jadi orang yang beradab, berakhlak, pandir inggih pun beulun bepian, tahi bebulun di atas salayan ulun pian inggih pun pandir lawan orang bagus batata krama. Ini lawan orang tuha di ikam hendak kemana kai aja ikam bungol jurang ku jisiden kada tapandang anu ku tapak di muntong jisiden beulun bepian itu kan tata krama kita beadab. Siapa nama lajari? Rasulullah memberi contoh kayak itu, beadab kita. Di kampung jangan sombong, ngatakan toh lah bibiniannya sombong tuh, bibiniannya penyebabnya ada 7, mbahnya ampihan kita lapar bener parut dah. Yang pertama, orang bisa jadi sombong karena apa? Disebabkan al-ilim, karena alim, karena beilmu, karena pintar. Orang pintar rawan dengan kesombongan, merasa pamintarnya, merasa pa alimnya, lalu way sombong. Jaguru nang lain to parai, ada dana sehujung kuku ada papanya nang itu sombong. Wa fauqa kulli dhi ilmin alim. Ingati mun kita hendak sombong, di atas nang alim masih ada nang lebih alim. Kalau kita dipadahkan seorang sebagai orang alim, ingat di atas kita masih ada nang alim. Siapa? Guru kita. Kita alim dipadahkan orang lantaran guru na mendidik kita. Laulal murabbi ma'araftu rabbi. Mun kada ada guru mana kita tahu di ilmu, kada tahu di Tuhan. Yang kedua, orang bisa sombong lantaran kasratul ibadah, banyak bisi ibadah. Noh bangun tengah malam jam 2 sampai subuh kada guring lagi, dalam hatinya bocap sampai kamuntong bocap buhannya ini sakampungan paling guring aku warak malam nama hajut sakampungan ini guring, untung aku mana hajut jaga kada aku bala turun di kampung nih. Wah agak benar muntongnya nih kasratul ibadah.
Yang ketiga, orang bisa sombong an-nasab, karena keturunan. Merasa keturunan tuan guru besar, merasa keturunan pejabat tinggi, merasa keturunan bangsawan dan lain-lain. Itu bisa menyebabkan sombong. Bila kita tuh bisi keturunan mulia, jangan kita sombong dengan keturunan kita. Kenapa? Mestinya kita tambah PR. Kalau abahku bisa kayak itu, kenapa aku kada? Kalau kaiku alim nang kayak itu, kenapa aku kada? Itu mestinya. Katakan bahwa kita itu bisa. Jangan kita mengatakan tuh abahku, tuh kaiku, tuh datuku, itu aja kebisaan kita. Jangan. Tapi katakan, aku harus bisa seperti mereka. Kalau perlu aku melebihi mereka. Laisal fata may yakunu kana abi. Seorang pemuda itu tidaklah yang mengatakan tuh abahku, tuh kaiku, tuh keturunanku. Kada itu. Walakinnal fata may yaqulu ha anada. Namanya anak muda berani mengatakan ini diriku sendiri. Kun anta, jadilah engkau dirimu sendiri. Jadi diri engkau sendiri. 3, an-nasab sudah. Yang keempat, al-jamal. Orang bisa sombong karena kebungasan. Ya rancak binian nih anak. Merasa pembungasnya jadi yasinan. Merasa pembungasnya di majelis. Uma lawan kawan kada tapi hendak beparak kada. Merasa risih beparak orang kada bungas. Merasa pembungasnya bang. Kawan kada kisah hai bawa pupur kada ke majelis kawan nek. Ada 6 bungas tadi kan pupurnya aja harga 1,5 juta sebuteng. Belum palapisnya lagi. Belum itu. Nah, menang apa pakai napa anu nang begusul aja napa nak? Apa ngarannya? Ha, nang palapisnya tuh napa tak? Ha? Apa? Aduh bisa nyambat belum nak? No. Beturang macam-macam, ada na pakai anti matahari. Nah, di saya pakai anti matahari ya lah. Ada beturang. Supaya muhani kada hangit karena cahaya matahari ada. Ulun aja makai na kakak itu. Bujur ulun gini perawatan ke salon biasanya. Bujur muha kada bungas kayak ini ke salon juga tahu kah? Biasa ulun sebulan sekali ke salon biasanya memanjakan wajah jadi sambil dibebarasihi dioksi biasanya wajah ini supaya kada kering. Muha ulun ini kadang-kadang bisa kering jadi dioksi diberikan oksinya kayak itu. Tahu ay ulun kisah nak kayak itu tahu ay. Ada anunya nang anti mataharinya tuh ada tuh bila pagi sore itu dipakai anu 2 kali sehari atau 3 kali sehari bisa juga. Nah nangis ading mana abahnya mana? Tapi cari abahnya bener nangis leh. Tapi mencari abahnya nama wakile. Nya ada kakak tuh nangis bila umanya maragep kada mau ampe sakaya abahnya maragep mau ampe ada na kayak tak kan mau ada ampe ada nang ning nang nong karena kebungasan lalu bisa jadi sombong tak bisa apa ngarannya anu muha kada kisah sidin bungasnya kada kisah tuh bang awak nih parfum aja nang paling larang sidin kada hendak peparang orang nang riget-riget nang pinamari riget dah hendak sidin jangan peparak aku lah sidin aku nih anu pupur larang jadi tagatok awakmu nih asa risih aku agak bener di majelis kayak itu apalagi pintulah ke pengantin hai telak malawat ke pengantin kada kesah tuh pang tangan nang mbak andak nang Banda tasnya ini berapa miliar harganya tas tak? Nya ada binian tas harga 1 miliar. Ada kegembangan tasnya aja 1 miliar. Ayo pian. Badan enak. Nggih. Badan tomat lagi ampe hai. Nggih. Wah. Kiu jar. Kiu. Cukurukuk. Nampi hainya kiu gitu. Cukurukuk aja. Al-jamal 4 adalah
Yang kelima, al-ghina, sugih. Sugih bisa menyebabkan sombong. Marasa penyugihnya, wah, tolak ke hurunan aja galang sampai ke siku. Asal kuning aja, ada tahu sapuhan nggak ada apa-apa Yang penting kuning. Sudah bepandir kada kisah ambilakan pang kada kisah bajing sih ambilakan. Ada kisah tuh Pak, apalagi cincin nambah baris cincin kayak itu nosol. Bepandir kayak itu mau ngahakan cincin sidin hen. Jangan sombong binian jangan sombong kayak itu. Pian banyak berharta disyukuri, jangan disombongakan. Pian asa penyugihnya di kampung cara mini pian mana banyak duit pian lawan duit haji ciot. Nah, mun sugih haji ciot jangan PT hendak sombong. Berarti mun sidin haji ciot sugih pian kalah sugih berarti pian haji liot ngarannya. Jangan anda sombong. Ada lagi nu sugih pada seorang. Kadang bibiniannya mun pian galang sampai ke siko. Tanding lawan lalakian, kadang lalakian tuh cuma pakai sebiji dua biji cincin, harganya lebih mahal daripada galang pian sampai ke siko. Jangan dikira-kira. Oh, sampai ke siko galang. Berapa gram? Galang ampun pian toh. Oh, oke, di tangan misalnya 50 gram. Kali sejuta harga emas, 50 juta berarti. Misal. Oh, orang lalakian ada nambah cincin 250 juta sebiji. Nih, banyak pada pian. Kada ada hibak di tangan, santoy aja barangnya. Nah, kayak itu. Kadang-kadang lakian tuh 12,5 M di tangan. Sembunyikan. Kiu kiu. Kiu kiu jar. Sebuting kali tampayakan. Apun? Sebelah tampayakan. Anapanya, sebelahnya sembunyi. Anapanya, Pak? Tampayakan. Kayak itu nih, Pak. Ya Allah. Kada. Ulun nih lapah jadi mingkuti mbah anu berganti-ganti kayak itu nah. Ulun nih bubuhan pembatuan juga. Jadi kadang-kadang ulun tuh bejual batu-batu nih. Ulun tahu batu-batu nang mahal lawan kada tuh tahu aja. Apalagi nambah bebalut berlian Masya Allah ulahan Banjar nih kan mahal harganya. Kadang kita tuh berceramah cincin berganti-ganti. Kita banyak besi cincin, kita sambil berjual. Jadi kadang-kadang ada ditangkap orang di tangan guru aja bungasnya di tangan pian tuh berapa ajar. Saka hendak kayak menyambat lagi. Ya kalau karena orang menangkap di tangan. Ada dahulu ulun nukar 5 juta. Tangkap orang bungasnya guru aja berapa salawe jalan. Kalau kurang 20 jadi jurang. Nukar 5 juta, 15 juta aku bojong. Papai orang hendak ya lah ngarannya orang hendak tuh kawala di tangan teh dah kawa orang hendak. Nah sama artinya bibinian kawinnya kan guru aja anak kami. Nah orang hendak minta kawinnya nah apa sayangnya kada. Tambahan jangan tak. Lah jangan sombong, jangan sombong. Ingat banyak lagi nasugih pada pian banyak lagi. Asa galang jam pina paharatnya misal di majelis asa paharatnya galang jam nih tanding lawan orang berapa harga galang jam orang pian galang jam pian merek apa gerang ini mereknya belain-lain. Oh seorang nama makai nah harga 2 juta kawan ada makai Egner nah harga 10 juta ada harga 5 walas ada Jaguar harga 15 juta nang kawa bluetooth HP tau kesambung han kayak itu jangan sombong sugih itu jangan sombong. Nah itulah jangan sombong ingat jangan ini betul tukar ke pasar di motor taksi habis datang ke suduk rinjing dibuka saking mau ngahakan lawan orang nanti aku alhamdulillah humanya anoai bonyok abahannya toba duit ini nah hari ini aku tukaran panci rinjing suduk rinjing apa aja orang di mobil buka-buka nang kakak itu saking mau ngahakannya ta hanya bisa sombong gara-gara kasugihan. Nangis ulang. Ya sabar sikit lagi sampai
Nah termasuk nang paling rancak sombong itu nang di nasab tadi. Nasab tadi itu termasuk keturunan ke bawah, anak. Banyak orang sombong gara-gara anak. Tuh nah, anak kuto, anak kuto, anak kuto. Tuh anak kuto nang pertama jadi kepala tauman, anak kuto nang kedua jadi kepala baong, anak kuto jadi nang ketiga jadi kepala haruan. Sombong bener. Mau ngahakan tuh anak kuto, anak kuto, anak kuto. Anak kuto hen. Rancak tuh sombong kayak itu tak. Embah itu yang kelima, habis 7 hampihan. Yang kelima berapa? Ilmu, banyak ibadah, nasab, kabungasan, kasugihan. 5 aja hanyar. 6 pulang. Iya dinto. Jurang 5 aja. Mau kada mahuwal. Yang keenam al-quwah, karena kekuatan. Gagah, jagau, panamparan, wani, itu rawan dengan kesombongan. No, datang-datang ke orang berjualan gorengan. Bungkusakan pang, bakwan, buguduh, tahu isi, tempe, semuanya bungkuslah 20 buting. Jar tuan jual 40.000 karena 2.000 sebuting. Ikam kada tahuan aku kah? Aku nih premannya di sini. Aku nih tacutnya di sini. Kada jurang aku berjualan. Bayar pian. Oh nantang kah? Mau mengeluarkan lading. No menggantal di pohon gulu. Nah lihat kamu kada tahu kawan aku. No kada berdarah. Oh jatuhkan bakwan. Kayak itu kah kekuatan pian? No langsung sirin membalik gorengan pakai tangan. Set balik pakai tangan. Betam muas sirin minyak lama lah menggelegak. Baik aja sirin ikam. Lagi kah? Bayar kah kada aja sirin? Inggih ulun bayar jarang. Ingat jangan merasa panjagaunya, masih ada nang jagau pada seorang lagi. Taguh seorang ada nang taguh lagi. Nah kayak itu, jangan sombong. Terakhir. Matamu wasin pakai minyak lama nang menggurak itu nah. Ayo, kada laptop jesin ikam jesirin taguh kana lading mau kesimbur pakai minyak lama nih kayak baik kam. Tah kada laptop awak. Nah, itu tak, jangan sombong. Imbah itu nang terakhir kasratul ittiba. Kasratul ittiba awil murid awit talamid. Banyak pengikut, banyak murid, banyak siswa, banyak bisi pengikut, itu bisa sombong. Bah, lamun si Ano tuh baca ramah paling berdua bertiga nengerakan. Coba mau aku ceramah, wah teh beribu-ribu nah hadir. Itu bisa sombong. Tapi kada berataan tuan guru kayak itulah. Banyak kayak tuan guru kita na murid banyak tapi hati sirin berasih, kada pentingnya sirin murid banyak nih. Orang datang inggih kada datang ada bapak. Banyak yang nang berasih tapi ada juga nang banyak pengikut jadi sombong. Wayah ini termasuk banyak pengikut tuh di mana? Subscriber. Banyak yang mensubscribe channel YouTube-nya. Bah, mun YouTube si Ano tuh paling 200 subscribernya. Coba lihat di YouTube kok 60.000, 100.000, jutaan. Kami belum lagi tuh Instagram kami followersnya berapa puluh ribu. Tuh TikTok kami banyak nama follow. Kada kesah, sombong. Banyak pengikut. Amunnya nang lain berjual hintalo paling 100 biji habis. Mun seorang berjual hintalo 30.000 gen habis. Bisa sombong karena merasa banyak pengikut. Makanya orang banyak pengikut itu pian nih maatur hati ini lapah. Orang terkenal maatur hati lapah. Orang yang dikenal orang banyak maatur hati itu lapah. Kayak apa caranya hati ini supaya kada sombong? Bisi murid banyak supaya kada sombong. Ceramah seorang didengari orang di mana-mana supaya kada sombong. Nih maatur hati ini lapah. Lapah ngarannya kita manusia biasa, kada maksum. Kita bisa terlimbah dalam dosa. Nah makanya lapah maatur hati. Makanya bagamatan kita nih hidup jangan sombong. Ingatakan bila hendak ambil sombong ingatakan. Caranya supaya ambil sombong, ingatakan asal mula kejadian pian. Di mana datangnya pian? Datang di Banyumani nang hina.
Lahir adalah sudah begigi, dada. Coba biar lahir begigi, nangis umak menyusui. Karena ukang. Lahir kata kau makan apa-apa? Da kawa mama makan nih pakai banyu susu sidin. Lahir kata kawa bangun kata kau buka diangkat. Ayo hendak sombong lah, ingat akan bahari adalah lahir sudah bawa baju. Dada, ada nana lahir sudah pakai rudong. Ada umatnya dengan waco salawar. Pas keluar pakai rudong anak. Nah, dinta jangan dibayangkan, mau bener. Orang nih kesakitan parut kada ingat lagi macul salawar tapar anak pakai rudong amnya anak lahir. Salawar umatnya di bawahnya. Ada juga kadang itu mengarado lalu aja hingga sini genang disampaikan kesimpulannya. Rasulullah itu paling sempurna akhlak, paling sempurna dari segi kejadian. Rasulullah paling bagus, paling luas sifat tidak marahnya, sifat penyayangnya. Rasulullah selalu berbuat baik, selalu menebarkan kasih sayang. Rasulullah tidak pernah berbicara dan berbuat kecuali yang baik-baik. Mudahan kau meniru Rasulullah. Mudahan hadir berataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, qabul berataan hajat, namana garing lakas ampe, namana tahutang lakas lunas, namana belum kawin lakas kawin, namana belum anak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya pasian. Mudahan kita berataan hidup berberkat, selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bi ghairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bijahid Nabi wa ahli baitih wa bi barakati hadzal barnamij ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.